Qué guay. ¿Te gusta, Hugo? Luego le enseñamos a mamá, ¿vale? Mira, mira cómo cambia, ¿has visto? Buah, bien, el tono, el tono. Mira, mira cómo hace. La autodefensa. Buah, fijaos, qué pasada. Mira, ahora la toco. Mira, pone blanca. Mira, blanca tú, Blanca. cambia el color, qué guapo. ¿Ves? Hola chicos, bienvenidos al canal. Bienvenidos a un nuevo vídeo. Estamos aquí en Fuenterrabía, estoy aquí con Hugo, me está grabando. Saludos a los amigos, Hugo. Hola. Hola amigos. Vamos a hacer el quinto vídeo de pesca con imán. Lo tengo aquí. Como ya sabéis, hemos hecho 4 vídeos de pesca con imán. Vamos a hacer el quinto. Y lo primero que quería hacer es daros las gracias a los nuevos 100 suscriptores del canal. Porque ya dije que a 100 suscriptores nuevos iba a dar las gracias. Creo que estamos ya 400 y algo suscriptores en el canal. Es una pasada. Y nada, como repito, muchas gracias por suscribiros a los 100 nuevos y a los que estáis también. Y saludos a todos los que me saludáis por ahí, de diferentes países, que en algunos vídeos me habéis saludado de Argentina, de Chile, me parece una pasada, gente que ve diferentes vídeos míos. Y bueno, pues de ahí les mando a todos un saludo también, y gracias por ver los vídeos. Así que nada, estamos aquí en Fuenterrabía, vamos a lanzar el imán, como digo, y vamos a intentar pasar un rato aquí con Hugo, y a ver si hay suerte, y si no, pues no pasa nada, El objetivo, como siempre digo, es pasar el rato, pasarlo bien y punto. Si sacamos alguna cosa interesante, mejor que mejor. Así que nada, vamos a ir lanzando y iremos poniendo diferentes escenas de lanzadas y para que veáis como otras veces, ¿vale? Así que nada, venga, vamos a seguir grabando y a ver si hay suerte. Venga, un saludo, chao. Bueno chicos, estamos aquí con Hugo pescando. Saludo aquí a los amigos, Hugo. Hola, estamos aquí pescando. Y bueno, hemos cogido algunos hierritos, algunas cosas. Hugo, hemos cogido algunas cositas, ¿no? Allí luego os enseñamos unos bulones, unos hierritos, pero bueno, tampoco nada interesante, Ha empezado Hugo aquí a tirar el imán en esta zona. Y bueno, vamos a ir probando, De momento ya os digo que no estamos sacando cosas interesantes, pero bueno. No veo nada. No ves nada, no pasa nada, hombre, hijo. Tranquilo, tú sigue tirando y ya está, Fijaos aquí, chicos. Estamos aquí en el puerto de Fuenterrabía. Espero que se vea la imagen, porque con el sol a lo mejor, pues, no se ve muy bien, Estamos aquí en el puerto, como os digo. Y Hugo acaba de lanzar otra vez. Y venga, cuidado, venga. Y bueno, vamos a ir probando, como os digo. Y nada, otro día más de diversión, chicos. Otro día más de diversión. Ya sabéis que hoy es el quinto vídeo que hacemos de pesca con imán. Y bueno, por lo menos pasamos aquí el tiempo, lo pasamos bien. Y si sacamos alguna cosa interesante, pues bueno, mucho mejor. ¿A que sí, Hugo? Sí. A ver si sacamos hoy el tesoro o qué. Bueno, Hugo, enséñale aquí a los amigos lo que has cogido, A ver, de momento... Eso parece de una puerta. Eso parece una puerta, una bisagra, Ya veis cómo está, eso lleva ahí un porrón de años, chicos. Y bueno, más o menos, pues bueno. En principio no son cosas interesantes, ya os digo, pero bueno. Luego algún bulón aquí también hay. Enséñales, Hugo. Algún bulón, ya veis, chicos. No sé si son trozos de cadena, que eso llevan ahí años, están partidos y demás. Y ya digo, tipo bulones y bueno, cositas así, En principio, como os digo, no estamos sacando nada interesante. Aquí también hay un hierrito. Un hierrito pequeño. En principio no estamos sacando nada interesante, pero bueno, como os digo siempre, aquí se viene uno a divertir. Y si cogemos algo bien, si no, pues nada, pues para casa, chicos. Así que nada, de momento es lo que vamos sacando. Así que nada, venga, seguimos grabando. Bueno chicos, mirad lo que acaba de sacar Hugo. Mirad, Hugo, ¿qué es eso? Esto es de pescar. Esto es un pez que se utiliza para coger chipirones. Esto es como un fluorescente, un fosforito para que de noche se vea la zona donde lanzas de noche. Entonces te indica más o menos por dónde está la zona de la boya y demás. Y este es el pez. A ver si os lo puedo enseñar. Este es el pez, chicos. Voy a poner aquí para que se vea mejor con la luz. Este es un pez. Y esto será lo que se ha soltado de la caña. Que se lanza, sí, eso es lo que ata. Eso es lo que ata luego al otro extremo de la pita. ¿Veis, chicos? Un pez. Ya os digo, esto se lanza y se va recogiendo, tiqui, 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 y por aquí viene el chipirón, ras, o el calamar, pum, engancha aquí, pensando que es un pez, lo agarras tal cual así, con los tentáculos, ras, y tira para atrás. Entonces, pues es cuando lo cogemos, ¿no? Yo ya he pescado una vez con esto y la verdad que va muy bien. Pero bueno, algunos lo ha perdido y bueno, estaba ahí en el fondo del mar. Así que nada, otra victoria, Hugo, otra victoria. Venga, vamos a seguir a ver si cogemos alguna otra cosita. Bueno, pues esta es otra zona de la parte de atrás, chicos, del puerto de Fuenterrabía.
Está aquí toda la mar tranquila. Hoy hace un día también que te flipas de guapo. Y bueno, la grúa que os acabo de enseñar, para antiguamente, como os he dicho, pues para los barcos que venían con el pescado, pararían aquí, quiero pensar, y con estas grúas pues girarían sobre este, ahí tiene, ya veis, las cadenas y demás, luego bascularía para un lado y pues subirían la mercancía del pescado y lo que trajeron los barcos para luego llevarlos ahí a las lonjas y etcétera, Así que nada, otra curiosidad. Bueno, aquí ya veis las barcas esas también que tenemos aquí. Qué pasada. También para pescar por aquí cerca. Hay un montón aquí también. Son súper guapas. Antiguas, esto tiene un puñado de años. Pero aquí están. Y allí también al fondo, no sé si podéis ver. A ver si puedo poner aquí el zoom para que ampliar un poco el zoom estoy grabando con el móvil, chicos. Fijaos también ahí que hay un puñado. Esto más temporada verano, pues es cuando, digamos, pues la sacan aquí y bueno, pues para pescar los chipirones y etcétera. Bueno, luego he pescado también por aquí, os voy a enseñar otro par de peces más. Antes os he enseñado uno y ahora os voy a enseñar otros dos que ha cogido también con el imán. Mirad qué pescado. Mira. Ese es el primero que hemos pescado, ¿no? El que has pescado tú. Y luego has pescado otros dos, ¿no? Sí, he pescado también este. Ha pescado ese también. Que tiene aquí unos pinchitos. Unos pinchitos. Y hay un tercero por ahí que no sé dónde está también. Ah, míralo. Y otro más. Hoy el día de pesca con imán, chicos, ya veis que se está tratando de peces de estos. Estos peces valen un dinero, chicos. Yo he estado años y años, ahora ya la verdad que ya no pesco con caña, ahora pesco con imán. También he pescado este. Sí, un momento. Este cacho. Y como os decía, yo cuando pescaba hace años y ahora mismo también, estos peces valen una pasta, chicos, a ver, una pasta, valen dinero. Estos a los hay de 6, 7 euros, 5, pero valen dinero estos peces, o sea, valen dinero, déjame ese dibujo para que lo vean los amigos. Estos peces, como os digo, hay tamaños, diferentes colores, y bueno, como os digo, estos peces pues valen dinero. Estos ya llevan unos años, entiendo, porque ya se ve ahí que tiene el óxido y demás. Pero estos peces los vas a comprar en una tienda de pesca, que venden todos estos sistemas de anzuelos y plomos. Y ya os digo yo que estos peces, 5, 6, 7 euros, ahora más caros, pero yo creo que los más baratos suelen ser entre 3, 4 euros, O sea que esto vale dinero. Y se enganchan, chicos. Estos se pierden muchos, estos peces, Yo he perdido muchos. En mis tiempos jóvenes, como digo yo, se lanzaban y bueno. Y ahora fíjate, los estoy empezando a recuperar. A lo mejor alguno de estos es mío. Nunca se sabe. Así que nada, como veis, aquí ya tenemos 3 peces. 3 peces que ha pescado Hugo hoy. Joder, qué suerte. Y luego aquí hay... También he pescado este cacho. Sí, ese cacho también es de algún pez suelto. Aquí también he sacado yo antes... He sacado también... No, esto es un cuchillo. Esto es un cuchillo, pero le falta el mango. Es un cuchillo, pues ya veis, ahí la forma de cuchillo. Un cuchillo pequeño. Y también hemos pero le falta... Y también hemos pescado esta Le falta tubería. también aquí, ya también una tubería. También he pescado antes yo, la he sacado. Y aquí le falta pues el mango, digamos. El mango de atrás, que estas navajas pues se utilizan pues eso para el cebo, para mejor la sardina, para cortarla un poco y meterla, para cortar la pita. Son navajitas pequeñas, pero ya veis que esto también lleva aquí un puñado de años. Así que nada, ya veis, vamos sacando cositas, chicos, la pesca con imán. Vamos a seguir lanzando y vamos viendo. Venga. Vamos a sacar pescado aquí. De pronto no tira. ¿No tira? A ver ahora cuando sale arriba. Mira, ahí viene. Tampoco es... Han pescado algo, Hugo, mira. Yo en el coche. Han pescado algo, Hugo, mira. Mamá, ¿qué he dicho yo en el coche? A ver qué sale. Mira, ¿una jibia o qué es eso? Así es una chaucha. Ah, mira, una jibia. Una jibia, bueno, sí. Sí, la traducción es jibia. Sí, bueno, yo lo llamo jibias. Mira qué guapa, qué rápido. Joder, han llegado y han pescado, macho, qué suerte. Vale. ¡Buah! ¡Qué suerte, Hugo! Mamá, ¿qué he dicho yo en el coche? Que sí, hijo. No se importa que grabe, ¿no? Esto suele echar una ¿De tinta? lanzada de tinta. Mira, Hugo, así luego le enseñamos a mamá en casa. Cuidado, mira, te lo pongo ahí para que la veas. Mira qué guapo, tío. Mira. Mira, Hugo, mira qué Con la guapo. tinta, que suelen lanzar Cuidado, tinta, Sí, ya sé que suelen notar. Hugo. Mira qué guapa. Ponte aquí no te da la tinta. Mira, pasa por aquí. Cuidado, no pises. Mira. ¡Buah! ¡Qué suerte, tú! Lanzar y coger. Bueno, al saber le llama suerte, También es verdad. También es verdad. A ¡Guau! la plancha ¡Qué está muy guapo! Ya te digo. Mira. Qué guay. ¿Te gusta, Hugo? Luego le enseñamos a mamá, ¿vale? Mira cómo cambia, ¿has visto? Espera, pillo, ¡Buah! Mira el tono. Mira cómo hace. La autodefensa. ¡Buah! Mira Fijaos, los colores. qué pasada. Mira, ahora la toco. Mira, pone blanca. Mira, Blanca, tú, Blanca. cambia el color. ¡Qué guapo! ¿Ves? ¡Buah!
Menudo experto tú. ¿Has visto? ¡Qué experto! ¡Qué bueno, qué bueno! ¡Guau! ¡Oh, qué suerte tú! Vale, saca. Ahí Para está. adentro. Bueno amigos, ya vamos a dar por finalizada la pesca de hoy. Llevamos aquí más o menos, hoy llevamos menos tiempo, una hora, hora y poco. Y ya se nos hace tarde, nos vamos a ir a comer. Y bueno, hemos estado en varias zonas, hemos estado aquí, hemos estado ahí atrás. Y hemos ido dejando un poco, sobre todo hierros de estos hemos dejado un montón por ahí. Esto es lo último que hemos sacado. Hugo, enfoca aquí para que vean los amigos lo que hemos pescado. Al final hemos cogido cuatro de estos. Yo he sacado uno y Hugo 3. En total cuatro peces. Ya os he explicado antes que estos peces, bueno, tienen años. Esto, ya os digo que valen dinero, ¿eh? Estos ya están hechos una mierda, no valen para nada, entre comillas, porque el único que se salva es un poco este, pero los demás están mal. Pero estos peces ya os digo que valen bastante dinero. Y bueno, luego lo que os he enseñado, bueno, ya veis aquí, cacharros de hierro, serán llantas de hierro, algún tubo, un meganzuelo, ha pescado también Hugo, Un super mega un super meganzuelo. Que es Fijaos, súper chicos, gigante. súper gigante, ¿eh? Con esto agarra el pez en la boca, ¡caga! Y pillamos ahí un super atún. Así que nada, esto es lo que tenemos. Hoy la pesca ha sido un poco más, bueno, diferente, ¿eh? Esto es diferente, esto no sabemos lo que vamos a encontrar, o sea que esto es lo que hay, chicos. Así que nada, seguiremos haciendo vídeos de estos, Hugo, ¿vale? Sí. Seguiremos grabando vídeos de pesca con imán y de momento vamos a, como digo, a finalizar la pesca por hoy. Ahí está el cacho también de navaja, ya os he explicado antes, una navajita y bueno. Así que nada, chicos, si queréis que sigamos haciendo vídeos de pesca con imán, ya sabéis, dejadlo aquí en comentarios, darle un like si os gusta el vídeo y seguiremos haciendo cositas, ¿eh? Nos despedimos de los amigos, Hugo. Adiós. Adiós amigos, hasta el siguiente vídeo, un saludo, suscribiros al canal si no estáis suscritos, un saludo, chao.